Ci troviamo qua a Roccabascerana, il giorno di Pasquetta. Vedete la splendida Roccabascerana con le montagne innevate. Con le montagne innevate. Ecco, sta venendo anche il grande poeta Tonino. Vieni Tonino, vieni che Forza il grande Benitez! poeta che Fatto vedere le montagne innevate. innevate e che ci illustrerà una grande questa è Andrò sei tutti e due in uno dei telecamera, più aspetta. grandi poeti che abbiamo in Italia. Figura turista. Abbiamo l'onore di sentire anche una sua grande poesia. Al termine della Ah, al manifestazione. termine della manifestazione, quindi ascolteremo. A livello di regista lei è come Benitez, perché quando ha detto le montagne doveva vedere le montagne. Tutti i fattoria fuori il mondo. E riprendi anche. Stiamo imbandendo la tavola. Impantento. Imbandendo la tavola. Impantento. Va bene, stacca perché sennò la memoria finisce e dopo non possiamo Va riprendere. bene. Ci scordavamo tutte cose. Un saluto da Roccabascerana ai miei. No, a grande richiesta Tonino ci canterà. Oh, zappatura! Si zappa terra che sta da fonò! A denocchio! E va se mi sti in mano! Zan zan zan! Eh, so come mi sono dato cucchiaio son chi. Vai Tonino, canta, vai. Fai senti come canta. Felicissima sera, Ah, tutto a tutti signore ingruattate, a che sta comitiva così allegra, uomo ricco e femmina pittata. Questa è una festa e balla! Tutto che fracca sciassa sti signori! E che sono scesa coppa sciaraballa! Senza cercare permessa balli pu! Musica, musica! Andate, andate. È bello l'alleria! E mo cerco scusa a tutto quanto! Si abballa e chiama Andate, andate. in casa mia! Bravo! Scusa, ma in mano! Ah, questo è... Pure i compagni. Ah, sì, sì, mi unisco anche io, uè. Sono l'altra Sì, cuoca. siamo tutti alla braccia. Sono l'altra cuoca. Roberto, l'amica dell'amica L'amica dell'amica dell'amica. Ok, eccoci. Fatto Roberto. Ok. Ecco, invece vediamo a Stefano, reduce dai problemi agli occhi. Si è tolto Madonna con... Che un cos'è? problema agli Non lo so, occhi. perché a un certo punto mi sono seduto nell'angolino, ho fatto così. Però non ha girato niente dopo. Figurati, volevo io. Sciacqua da bada. Augusto, mese di stelle. E quando è quando? Ne tiene a stipare. In mano sta a fronte cucina. E una stella piccerella illumina una rosa. Ah, era a Napoli. A rosa, a rosa. C'ha già scritto una poesia con pasta rosa. A rosa, a rosa. No, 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 fallo finire. E ce l'ha giù mandata sta bella stella. A stella, a stella. Muovendo meriuso, Ovin, ovin. se l'ha rubata. E ce Se l'ha l'ha rubata. regalato mare. Omar, Omar, Omar. No, non è finito, questa è la prefazione, non è finito. Se l'ha pigliata una sirena. Che marito grazie, che abbia. E mo, mo non nasce più questa poesia. St'amore, va da sapere l'ambunna, sulo mare. Bravo! Ne dico una. Ma voi siete scrittori? Scrivete, scrivete. Mi è piaciuto, ne dico una.